Bueno, estamos a punto de subir un video de cómo funcionó esta máquina Longer, que es el modelo Rai 5 de 20 watts. La verdad es que me ha gustado bastante, sobre todo por el balance que tiene en la potencia y el precio que tiene la misma y los accesorios con lo que viene, que en este caso viene con la bomba, viene con su rejilla para hacer cortes. Y estas son ejemplos de cosas como las que puede hacer. Esto se hizo en dos partes. Se cortó primero la inferior y posteriormente se cortaron los gajos que vienen en color rojo. Esto fue de un solo paso, corte y grabado para los números. Mismo caso para la parte roja. Este es un reloj, lo hizo verdaderamente bien. Tenemos grabado en vidrio, que está verdaderamente bien hecho, muy bien. Y tenemos grabado en MDF o en madera, como sea. Está bastante bien hecho, no tiene carbonilla, tiene muy buena profundidad y tiene buen color. Me agradó bastante. Y entre la diversidad de materiales que puedes cortar, pues también está la piel. Esta es piel real,